Imi borgmesteriusup Karsten Grypip kunngi Christian pingajuannut allagai suli ingasallutik paasiuminaapput. Plattyskit oqaasii atorlugit allagaagamik. Taamanili nunat qanoq imminnut ataqatigiinnerannik, ataqatigiinnginnerannillu ilisimasaqannginnermut assersuutaalluarsinnaammata naalisarlugit oqaluttualaariarlakka. Borgmesteri oqaluttuarpoq Claus Weisinip peqqusinera malillugu kunngi atuakkanik nunarsuullu assinginik marlunnik nassillugu. Ataqqinartorsuarmut kunngimut malugeqquaa nunat assingini marlunni takuneqarsinnaasoq Grønland nunarsuarmut nutaamut qeqertanullu Spaniamiut Portugalimiullu nassaarisimasaannut qanilluni inissisimasoq. Oqaatigaa Amerika pisuinnarluni Grønlandimiit orninneqarsinnaasoq. Soorlu aamma Laplandimi Vardøhusimiit nunakkut Grønland tikinneqarsinnaasoq. Borgmesterip oqaatigaa ukioq taanna nunap assinga Parisimi saqqummersimasoq. Tassanilu kunngip nunaataa Island tupinnartorpassualik takuneqarsinnaasoq. Nunap assingani tassani aamma takuneqarsinnaavoq Island Siciliap marloriaataanik angissuseqartoq. Portugalimilu kunngip kajumissaarinera malillugu umiarsuit naalagaat Bønning aamma Porthorst kunngimit Christian siulliannit aallartinneqarsimasut nunanik qeqertanillu nutaanik nassaarniaqquneqarsimasut. Qaqqami Hvitserkimi Grønlandimiittumi, Islandimi qaqqap Snæfellsjökulip akerpiaaniittumi inussutiliortoqarsimasoq. Kalaallit ammaannartunik umiatsiallit arajutsaarillutik angallatinik allanik uiaaffiginninniartartut sillimmaffiginiarlugit. 1551-imi grønlandske sørøverinik taaneqartut allaasinnaanngillat kalaallit taamanikkut tamaaliilereersimasut. 1550-ip 1560-illu akornanni Norgep kansleria Peter Huitfeldt Bergenimilu provstiusoq Christoffer Valkendorf kunngimut qinnuteqarput Kalaallit Nunaat ornissinnaaniarlugu pissarsiorfigisinnaaniarlugu. Allakkat ima aallartipput. Item haver Kongelig Majestæt uns og tilladt, at jeg, Peter Huitfeldt, med Christoffer Valkendorf måde opsøge Grønland, som haver været et skatland til Norges krone, og udi langsommelige tid haver været borte, så ingen mand det nu ved, på vor egen eventyr og undkomst. Ataqqinartorsuup kunngip akuersinissaa kissaatigaara uanga Peter Huitfeldt Christoffer Valkendorfilu Grønlandimukarsinnaaqqulluta. Nunami taanna Norgep kunngeqarfiata pigisarisimagaluarpaa. Ukiuni arlalissuarni nuna taanna orninneqarsimanngilaq. Taamalu kikkunnilluunniit ilisimaneerussimalluni. Angalanissaq tamaat uagut isumagissavarput. Uagullu siuliani taaneqartut Peder aamma Christoffer isumagissavarput angalanissap umiartornissallu akilerneqarnissaat. Uagummi piumasarigatsigu. Taavalu imaassagaluarpat Guutip ajugaqanngitsup saammaassinermigut Grønland nassaaritikkaa. Imaluunniimmi nunani allani nuannersuusinnaasunik nassaartikkaatigut. Taava taakku taariikkagut Peder aamma Christoffer umiarsuaatillillu nunanik taakkuninnga atugisinnaassagaluarput angallaviginnissinnaassagaluarlutillu. Soorunami namminneq iluaqutsernissartik anguniarlugu. Kisianni aamma kunngip akileraarutisiassani ataqqinaatissanilu Grønlandimit pissarsiarissavai. Nunami taanna qangarsuarsuarli Norgep kunngeqarfianut atasimavoq. Ilaatigut taama allappoq Peter Huitfeldt 1550-ip 1560-illu akornanni. 1568-imi aprilip qulinganni kunngi Frederiup aappaat tyskisut allagaqarluni umiarsuup naalagaata tuluusup Jørgen Teixenip Grønlandimut ingerlasinnaanissaa akueraa. Taanna tusaamaneqarsimavoq angallarissorsuartut. Taannalu neriorsuisimalluni umiarsuarmik kunngip pisatsersorsimasaanik Grønland nassaariniarniarlugu. Thygesen taama iliussaguni neriorsorneqarpoq inuuninni naallugu ukiumut 300 rigsdalerinik pensioneqartinneqassalluni, inuuninni naallugu Københavnimi akeqanngitsumik illussaqartinneqassalluni, taassumalu saniatigut immaqa ullumikkut atuarlugu quianarsinnaasumik ingammik eqqarsaatigalugu kunngip allagarigai. Neriorsorneqarpoq Københavnimi amtmandip sulissussineratigut ukiut tamaasa nersussuarmik ataatsimik, puulukinik marlunnik, samanik sisamanik, iffiassanik punninik marlunnik, immiassanik punninik marlunnik, punnermillu nappartap affaanik tunineqartassasoq. Tassa Grønland nassaarigaluaruniuk. Kisiannigooq Jürgen Thygesen neriorsuissaaq inuuninni naallugu kunngi kiffartuutissallugu. Die er auch allhie zu haben schuldig sein soll, einen Ochsen, zwei Schweine, vier Schafe, 2 Pfund Roggen, 2 Pfund Malz und eine halbe Tonne Butter ohne allen Abgang gnädig reichen und vergnügen zu lassen. Kisianni ukioq taanna, tassa 1568-imi april 14-ianni, kong Frederik aappaat Peder Oximut allagaqarluni peqqusivoq angalanissaraluaq unitsinneqassasoq. Tassagooq umiarsuit sorsuutaasinnaasut tamarmik atorfissaqartinneqalermata aallartitsisinnaajunnaarami. Kisianni 1579-imi maajip aallaqqaataani Christoffer Valkendorfimut allagaqarluni peqqusivoq umiarsuit marluk Grønlandiliartussat piareersarneqassasut. Tassagooq tuluk Jacob Allday angallarissorsuusoq umiartortunik pikkorissunik inuttaqarluni aallarnissaminut piareersimammat. Taama pisoqarnissaa anguniarlugu kunngi arlalinnik allagaqartarpoq. Naluneqanngilarlumi Jacob Allday ukioq taanna Island aqqusaarlugu Grønlandiliaraluarsimasoq. Tamanna pillugu kunngi ukiakkut novembarip aappaanni Christoffer Valkendorfimut allagaqarpoq. Taannalu peqqullugu upernarnissaanut umiarsuarnik marlunnik piareersimasitseqqullugu Jacob Alldayip Grønland tikeriaraluaqqissammagu. Ima ilaatigut allappoq. Videre, at I underhånden giver til kende, at den engelske ved navn Jacob Allday, som var affærdiget at opsøge Grønland, skal være igen kommen, og han beretter at have været under landet og set det, og dog for is ikke have kunnet kommet på landet. Kiisalu soorlu nalunaarutigiit angut taanna tuluusoq Jacob Allday Grønland tikinniaqqullugu aallartinneqarsimasoq maanna utersimasoq paasivara. Taannalu oqaluttuarpoq nuna tikingajassimagaluarlugu takusimallugulu kisiannili sikoqarpallaarnera pissutigalugu tikissinnaasimanagu. Taannalu angut tuluusoq paasivara oqarsimasoq ukiup ingerlanerani piaarnerusukkut aallartinneqarsimagaluaruni Guuti ikiortigalugu nuna tikivissimasinnaagaluarlugu. Taamaattumik qinnuigaakkit peqqullutillu upernariartulerniariarpat angutip taassuma tuluusup angallatissaanik umiarsuarnik marlunnik piareersaaqqullutit. Periarfissaqalerniariarpat upernalerpat aallartinneqarluni ilungersorluni nuna taanna tikinniaraluaqqullugu. Taamaattumik suut nerisassat atorfissaqartinneqartullu atortussallu allat umiarsuarni piareersimatinneqassapput aallariataaginnanngorlugit. Tamakku tamarmik ilinnut peqqussutigineqarput. Skanderborg, novembarimi 1579. Ukiup tulliani qanoq pisoqarsimagaluarnerpoq. Aatsaammi 1581-imi kong Frederik aappaat allagaqarluni Mogens Heinesenimut Bergenimiusumut akuersissuteqarpoq aappaagussamut nammineq akisussaaffigisaminik namminerlu akilikkaminik Grønlandiliariaraluaqqullugu. Aamma taanna qanoq pisimanersoq maanna oqaluttuarisinnaanngilarput, tassa misissuingaatsiaqqaarluta aatsaat tamakku oqaluttuarisinnaagaluaratsigit, kisiannili allakkat samminerussaavagut. 1582-imi aggustip 15-ianni kunngi Frederik aappaata tuluit kunngiannut arnamut Elisabethimut allagaqarneratigut malunnartoqalerpoq kunngi avataanit ikiortissarsiornialersimasoq. Tamatuma siuninnguatigut dronning Elisabethip aallartitani Peregrine Willoughbymi Aresbymilu peroniusoq Københavnimut aallartissimavaa. Tuluit saqqummiorsuannik Husebåndsordnimik akimanerpaajusumik Kong Frederik aappaat saqqummiuleriartortillugu. Aallartitaq kunngilu oqaloqatigiitsillutik aalajangersimasumik tikitaqarput. Tamannalu kunngip taassuma kunngeqatiminut arnamut ima allaatigaa. Tassani allamut ammanngitsumik oqaloqatigerujoortilluta apeqqut tikipparput illit ataqqinartorsuullutit kaptajnit kiffallu Martinus Frobisher uatsinnik sulissusilersinnaannginnersoq. Tassami maani tikeraartigitillugu nuannaarutigalugu malugaarput qanoq inuup taassuma eqqarsartaasia tatiginarluinnartigisoq, qanoq silatutigisoq, qanorlu umiartornermik ilisimasaqartigisoq. Kisiannili nammineq imminut naalakkersinnaassutsini tunngavigalugu oqarpoq taamaaliorsinnaanngilluinnarluni illit ataqqinartorsuusutit akuerseqqaartinnak. Taamaattumik ataqqinartorsuaraa immitsinnut ikinngutigiinnarput pissutigalugu qanilaarluta qatanngutinnerlutalu qinnuigaatsigit ilissinnut akornutaassanngippat sorsuttartoq taanna ukiumi ataatsimi ukiuniluunniit marlunni uatsinni kiffartoqqullugu. Cum gratia legiat operam et servitium suum nobis ad annum unum aut alterum condicere ac praestare. Erit hoc nobis in primis gratum. Taamaalilluta qamannga pisumik qujanarput oqaatigaarput. Kronborg, aggustip 15-ianni 1582. Martin Frobisher kingorna tusaamaligarput Frobisher Bayp ateqaataa angummik sorsuttartumik taaneqarnera asuliinnaanngilaq. Immakkut sorsunnernut ilaasarsimariarpoq. Ukiullu arfinillit qaangiunneranni 1588-imi Spaniamiut umiarsuarpassuit atorlugit dronning Elizabeth soraarsikkiartoraluallarmassuk umiarsuit ajugaasut pingaarnerit arlaanni Martin Frobisher naalagaavoq. Ajugaanerullu kingorna akimanarnut ilanngutitaalluni. Tamatuma nalaani pingasoriarluni nunatta eqqaani angalareersimavoq. Aappassaaniarnermini nunarput tutisimallugu. Kunngimulli ikiuukkumalluni kingorna 1587-imi allagaqaraluarnera kinguneqanngitsoorpoq. Tamatumami missaani danskit norskit tuluillu Atlantikup avannaani kitaani nunanik ujarlerlutik sukaruttorsimapput imminnut unammeruttulersimallutik. Nå, allakkanuku soqutiginerugigut. 1600-kkut aallartinneranni James Hallikkut Lindenowikkullu nunatsinniittariarsimapput kalaallinillu aallarussarneq takornartaajunnaarsimalluni. Kong Christian sisamaat 1605-imi aggustip aqqarnganni Arild Huitfeldtimut allagaqarluni peqqusivoq kalaallit qanittukkut tikiunneqarsimasut arlaat illussaarsuarmi Dragsholmimi ilani ilaginagit najugaqartinneqassasoq. Tassagooq qallunaatut ilikkapallanniassammat. Ilaatigut ima allappoq: Kiisalu maanna naalattussaasitaatitta arlaat ilinnut nassiuppara, taanna qanittukkut nunaatitsinnit Grønlandimit pissarsiarineqarsimavoq. Taannalu illussaarsuatsinni Dragsholmimi najugaqartinneqassasoq piumasaraarput. Taama ilaminit avinngorisimatinneqarnermigut ajornannginnerusumik danskisut oqaatsigut ilikkarniassammagit. Taamaattumik qinnuigaatsigit taama iliuuseqaqqullutit. Taanna naammaginaraluartumik tassani najugaqarsinnaaqqullugu. Neriulluta ima sivisutigisumik paarineqarsinnaassasoq uagut oqaatsigut allaat paasisinnaalissallugit. Hafnia aggustip aqqarnganni anno 1605. Decembarimi 1605-imi paavi Belgiami Bruxellesimi aallartitaata Danmarkimi pissutsit pillugit paavi Paul tallimaannut allagaqarnermini oqaluttuarpoq kiisami novembarip aappaanni Danmarkimit allakkanik tikiuttoqarsimasoq. Tassanilu nalunaarutigineqartoq kunngip umiarsuaasa sisamaasut kiisami Grønland nassaarisimagaat. Naluneqanngilarmi kunngip taassuma siuliisa tamannarpiaq anguniarlugu iluatsinngitsumik ilungersuuteqaraluartarsimanerat. Umiarsuit nunamut qanillilermata kalaallit inussiarnerpasillutik danskit naappigiarsimavaat. Pisiassanillu namminneq nalusaminnik pisiniartuusaarlutik umiarsuit pituutarsui kittoralisimallugit. Taamaaliornerat danskit malugilersimavaat, sukkanerpaamillu marloriarlutik pingasoriarlutilluunniit qamutilittartarsimallutik. Taama pisoqarnerani kalaallit ima annilaartinneqartigisimapput, allaat sukkanerpaamik qimarrassimallutik, ullunilu pingasuni sisamaniluunniit umiarsuit qanillattoqqissimanagit. Taama pisoqarnerata nalaani umiartortut piffissaqalerlutillu periarfissaqalersimapput nuna tiguassallugu. Inunnillu tassani najugaqartunik arlalinnik tigusaqassallutik. Annertunerusumillu iliuuseqaratik angerlamut saassimapput. Kalaallinngooq inuupput mikisut, pualasuujullutik taartut, kisianni ima sanngitigalutik ipunnermi suliassanilu allani Europamiutut sisamatut nukittutigalutik. Uumasutut nujuartatut kamajatigipput. Saveqarlutik, pisisseqarlutik, qarsoqarlutillu saviminiunngitsunik saanernik naqqulinnik. Umiatsiannguanik suugaluarnersunik angallateqarput puisit amiinik amerneqarsimasunik. Allakkani ilanngullugu oqaatigineqarpoq kunngi inunnik tamanit tusagassamik nunap taassuma nassaarineqarnera umiarsuillu ajoratik tikiussimanerat pillugu Guutimut qujassuteqarsimasoq. 1607-imi maajip arfernganni Kristian sisamaata umiarsuup naalagaa Carsten Richardson umiarsuullu naalagaa James Hall allaffigai Norgemi Kap Lindesnesimiit aallarlutik avannamut kimmut nunatsinni Eriksfjordip, tassa kingorna Tunulliarfiup, tungaanut ingerlaqqullugit. Taannagooq nunap kujataani 60-61 grader missaani issagunarmat. Kisianni kangimut sineriaannilluni. Kristian sisamaata allagatoqqat najoqqutaralugit kujataani qallunaatsiaqarfiit eqqartorpai. Soorlu oqaluffeqarfiusut arfinillit kangerluillu eqqartorlugit. Taava ima nangippoq: Taava Guutip ikiuineratigut namminerlu ilungersornermikkut Eriksfjord nassaarigunikku kangerluk pulaffigissavaat avannamut sumuugaluarnersorluunniit sammivia malillugu. Tassami Grønlandimi nuna inuillu pitsaanerpaat tassani Eriksfjordimi najugaqarmata. Tassani Eriksfjordimiitillutik maluginiassavaat umiarsualiviit qalluiffissallu pitsaasut sumiinnersut, qanoq ititiginersut, taamatullu qaammatini sorlerni sikuusarnersut, qanorlu sivisutigisumik sikuusarnersut, qanorlu sivisutigisumik sikuusannginnersut. Umiarsualivissanik pitsaasunik nassaarunik tassani inussuliussapput tassa nunami allatulluunniit nalunaaqutsiissallutik. Taava aamma eqiasuillutik paasiniassavaat siullermik oqaatigineqartut oqaluffiit, mattuffiit, qaqqat, kangerliumarngit, kangerluit mikisut, naasorissaasullu illui allallu eqqartorneqarsimasut sumiinnersut. Taamatullu paasiniassavaat biskoppeqarnersoq, palaseqarnersoq, akileraartitsisartoqarnersorlu naalalluni akileraarfigineqartartumik. Taamatullu paasiniassavaat inuit suut inuussutiginerugaat, inuit immikkooruteqarnersut imaluunniit tamarmik naligiissitaanersut. Taamalu inuit maanna aallartitavut umiarsuarni marlunni 44 sinnerlugit amerlassuseqanngimmata imaaliallaannarlutik nunnissinnaanissaat nangaanartoqarpoq. Ukiisariaqassagunilli aatsaat taamaaliortariaqassallutik. Taamaattumik grønlænderit umiarsuarmut ikioqarpata ajunnginnerpaamik pineqarnissaat kissaatiginarpoq. Taavalu sukujunnik alutornartunik tuniniaavigineqassallutik, nerisinneqarlutik imertinneqarlutillu, allatigullu ajunngitsumik pineqarlutik. Qularutiginngilarput islandimiutut imaluunniit norskitoqqatut oqaluttassasut, Kristian sisamaat allappoq nangillunilu. Aallartitavut sissap eqqaani oqaluffimmik illumik allamilluunniit sanaamik takugunik Aatsaat imminnut ulorianartorsiortinnatik tamakkeratillu taassuminnga takuniaasinnaapput mianersorlutik. Kisianni umiarsuup naalagaa aquttorlu umiarsuarmiiginnarlutik. Taama aallartitagut Eriksfjord kangerluup avalerai umiarsualiviillu misissorluarunikkit. Taamaaliorsimanertik naammaginnassanngilaat. Sapinngisartilli tamakkerlugu avannamut ingerlaniassapput umiarsualiviusinnaasut nunalu misissorlugit. Aammalu angerlarniapiluuginnassanngillat. Nunamik inissiffisamillu nassaaraluarunilluunniit. Kisianni Guutimit iluatsinneqariartuaartillutik suli eqiasuisaarnerullutik sunik tamanik sukumiisumik misissuissapput umiatsialivinnik nunniffissanillu ujarlerlutik. Aggustusimi pingajuat qaangiutsinnagu angerlamut saassanngillat. Lindesnesimiit Grønlandimut uterlugulu angallavigineqartoq iluamik tamarmi nalunaaqutsersorneqassaaq. Umiarsuarnut marlunnut tamanut Karsten Richardsen naalagaassaaq. Kinaluunniillu unioqqutitsisoq pillarneqassalluni. Umiartornermut sammivissiornermullu Jakob Hall naalagaassaaq ilaalu ilanngullugit. Taava Kristian sisamaat ima naggataagut allappoq: Taama aallartitatta sumut pilersaarutit tamaasa naammassippatsigik Guutip saammaassinera iluaqutigalugu. Taava Københavnimut tikikkunik illussaarsuatsinnut ingerlaannavillutik aggissapput. Pisimasunik tamanik oqaluttuukkiartorluta. Maanilu naalagaaffimmi kikkunnulluunniit pisimasut pillugit oqaluttuassanngillat. Namminneq suut tamaasa toqqortarissallugit. Tamanna naalassavaat. Achtum Hafniae, 6. maj anno 1607. Aallakaatereerparput nunarput pillugu allaatoqqat immikkoortoq siulleq. 1400-kkut naalerneranniit Kalaallit Nunaat pillugu allaatoqqat nuterialaartarlugit misileqqisigu. Immikkoortussap aappaat aqagu ullaakkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallakaatikkumaarparput.